Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi karomana bisyahri ramadhana bifadli rabbina. Walailatul qadri fihi qad nazalat tuba liman talabaha kama thabat. Amma ba'd, para viewer yang budiman, pada Ramadan berkisah kali ini kita mengusung sosok seorang tokoh yang sangat masyhur. Beliau bernama Kiai Haji Muhammad Khalil yang berasal dari Bangkalan, Madura. Beliau sering dikenal dengan sebutan Syekhona Khalil. Syekhona ini disematkan di depan nama beliau karena beliau dihormati sebagai bentuk respek karena peran beliau sebagai maha guru, sebagai gurunya para alim ulama, gurunya para cendekiawan muslim di tanah air. Kita bagi peranan beliau, jasa beliau di dalam 3 bidang. Yang pertama, peranan beliau sebagai tokoh di bidang keagamaan. Kemudian peranan beliau sebagai tokoh di bidang pendidikan, dan yang terakhir peranan beliau sebagai tokoh kebangsaan. Mari kita kupas yang pertama dulu, yaitu peranan beliau Syekhona Khalil sebagai tokoh ulama karismatik di bidang keagamaan. Beliau sejak kecil tumbuh di lingkungan keluarga sederhana dan dibesarkan di lingkungan yang kental dengan pendidikan pesantren. Beliau haus akan ilmu pengetahuan dan ilmu-ilmu agama. Beliau gigih di dalam menuntut ilmu dengan pendidikan yang ketat dari ayahnya, Kiai Haji Abdul Latif. Beliau menjadi seorang pelajar, seorang santri yang berguru mula-mula dari ayahnya sendiri, kemudian berpindah-pindah dari satu guru ke guru yang lain, dari satu pondok pesantren ke pondok pesantren yang lain. Beliau menuntut ilmu sehingga beliau menguasai beragam ilmu keagamaan. Mulai dari beliau hafal Nadhom Alfiyah Ibnu Malik, ada 1000 syair 1000 nadhom yang beliau hafal. Kemudian beliau juga hafal 30 juz Al-Quran. Berikut beliau bisa membawakannya dengan qiraat sab'ah, yaitu satu model membaca Al-Quran dengan 7 cara, 7 model. Kemudian beliau juga menguasai bahasa Arab dengan fasih, menguasai ilmu balaghah, ilmu nahwu, ilmu shorof, hadis, Quran, dan sebagainya. Karena kegigihannya, beliau bermaksud untuk melanjutkan pendidikannya. Cita-citanya beliau adalah mengejar ilmu di kota Mekah. Mulai beliau sambil belajar, sambil nyantri, beliau juga bekerja. Beliau sehari-hari membantu sebagai buruh petik kelapa buruh petik kelapa dengan hasil yang ala kadarnya. Upahnya hanya 2,5 sen per hari, dan itu beliau tabung setiap hari. Beliau kumpulkan selama bertahun-tahun dengan harapan nanti cukup untuk bekal perjalanan menuntut ilmu ke Mekah. Sampai akhirnya beliau makannya beliau dengan cara menjadi chef. Beliau ini terkenal masakannya enak di kalangan santri. Jadi beliau membuat makanan yang enak, bahan-bahannya dari para santri itu, kemudian beliau makan bersama dengan rekan-rekannya. Satu saat ketika uangnya sudah cukup terkumpul, akhirnya beliau berlayar menuju Mekah. Yang pertama untuk menunaikan ibadah haji, selanjutnya banyak waktu yang beliau habiskan di Haramain untuk menuntut ilmu dari satu guru, dari satu ulama ke ulama yang lain. Sampai akhirnya beliau berhasil menguasai beragam ilmu agama. Beliau terkenal sebagai ahli hadis, terkenal juga sebagai ahli fikih, terkenal sebagai ahli tasawuf, bahkan ahli politik.
Kemudian peranan beliau yang kedua adalah sebagai guru atau pendidik di sini. Ini tokoh pendidikan. Jadi sepulangnya dari Mekah, beliau mendirikan pesantren di tanah air, yaitu di Bangkalan, Madura. Beliau mendirikan pesantren, ya, yang pada saat itu sudah ada banyak pesantren, tetapi yang unik adalah beliau membuat pendekatan yang baru. Ya, beliau meramu kurikulum yang kekinian ya saat itu, yang dibutuhkan oleh santri untuk bekal hidup mereka, bekal mandiri. Kemudian beliau juga membuat beragam metodologi pembelajaran dan model-model pembelajaran yang menarik, yang akhirnya ini diikuti oleh seluruh pesantren yang ada di Nusantara saat itu. Jadi sebagai semacam best practice, ya, sebagai tujuan mereka studi banding dari pesantren ke pesantren. Dan akhirnya ya metode yang dia kembangkan itu dikembangkan di pesantren lain. Nah, beliau juga dikenal ya sebagai Bapak Pesantren Indonesia. Banyak sekali murid-muridnya yang akhirnya ya, anak didiknya ini berhasil menjadi ulama besar dan menjadi pahlawan nasional. Ya, diantaranya seperti Kiai Haji Hasyim Asy'ari, ya, yang mendirikan Pondok Pesantren Tebuireng, Jombang, kemudian mendirikan Jamiah Nahdlatul Ulama, yang sekarang menjadi ormas Islam terbesar di Indonesia. Ya, Kiai Haji Hasyim Asy'ari ini mewarisi keilmuan dari beliau dalam bidang hadis. Berikutnya santri yang terkenal yang menjadi murid beliau adalah Kiai Abdul Wahab Hasbullah, Tambak Beras. Ini ahli politik dan kenegaraan. Kemudian ada santri yaitu Kiai Bisri, ya, Kiai Bisri ini ahli di bidang tasawuf, ya. Kemudian banyak sekali ya lahir kiai-kiai yang akhirnya terkenal dan menjadi pahlawan nasional. Kemudian kiprah beliau yang terakhir yaitu sebagai bapak kebangsaan. Beliau ini ya karena prihatin dengan kondisi umat masyarakat di bawah cengkeraman penjajah, ya, kolonialisme pada saat itu, beliau akhirnya memerintahkan santrinya untuk membuat kapal perahu dari kayu. Kemudian beliau berlayar dari sepanjang pantai utara Pulau Jawa sampai ke Sumatera untuk apa? Untuk berdakwah, ya, sambil beliau melawan kolonialisme dengan cara membangkitkan semangat dan jiwa patriotisme. Jadi menanamkan benih-benih patriotisme sehingga akhirnya masyarakat pada saat itu bangkit. Bahkan beliau sempat di dalam manuskripnya itu ditemukan catatan beliau tentang ijtihad beliau, ya, yang berbunyi hubbul waton minal iman. Cinta tanah air adalah bagian dari iman. Dan ini semangat ini akhirnya menjadi ghiroh, ya. Bangkitlah jiwa nasionalisme, bangkitlah jiwa perlawanan yang akhirnya dipelopori oleh murid-muridnya beliau, termasuk Insinyur Soekarno, Bung Karno, dan Hos Cokro Aminoto yang berkunjung dan meminta nasihat, meminta doa restu dan berkah beliau agar perjuangan untuk meraih kemerdekaan ini berhasil. Dan alhamdulillah ya, meskipun beliau tidak sempat menikmati kemerdekaan, namun cita-cita mulia beliau ini bisa terwujud. Akhirnya Indonesia merdeka. Inilah sosok yang kita tampilkan hari ini yang menjadi sumber inspirasi kita semuanya. Mudah-mudahan bermanfaat. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah, waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bulan